Saat ini memang akan mengobati kambing yang sedang flu dan batuk ya. Jadi flu batuk itu biasanya pada saat pancaroba, pada peralihan musim dari kemarau ke musim hujan, dari musim hujan ke musim kemarau, atau pada saat angin sedang besar dan cuaca sangat dingin. Ini sering menjangkiti kambing ya. Walaupun tindakan preventif sudah dilakukan, ada saja biasanya yang terserang ya. Nah, untuk mengobatinya memang akan menggunakan herbal ya. Nah, ini yang akan memang gunakan. Ini efektif untuk flu dan batuk ya. Ini air ion perak. Mamang bikin sendiri. Kalau teman-teman mau bikin, silakan bisa dibuka di link tersendiri cara membuat air ion perak ya. Kalau ada persediaan, maka kambing yang flu dan batuk bisa ditangani dengan segera ya. Porsinya yang digunakan untuk kambing dewasa itu 50-100 ml ya. Mama akan gunakan sebanyak 50 ml saja karena batuk pileknya tidak parah ya. Nah, ini kelihatan ya kambingnya nampak ingusan ya. Itu flu dan batuk kambing ini ya. Akan kita obati dengan air ion perak. Nah, pemberiannya akan kita gunakan dengan alat cekok ini ya. Ini yang kapasitas 50 ml ya. Selain dengan alat cekok, bisa juga teman-teman menggunakan sprayer ya, tetapi dibuka sprayernya. Khawatir lepas dan bisa tertelan. Nah, kalau tidak pakai pengikat atau tidak pakai tambang, kambingnya cukup dijepit saja seperti ini. Mudah ya. Nah, selesai ya. Nah, demikianlah teman-teman sekalian, bagaimana cara mengobati kambing flu dan batuk dengan efektif, dengan obat yang murah, bahkan bisa dibuat sendiri ya, menggunakan herbal, yaitu dari air ion perak. Semoga saja bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.